O le tusi mua mua o tala i Nofoaiga Tupu. O le mata upu mua mua. O ngafa o atamu, manoa, ma aperaamo, ma esau. O atamu, o setu, o enosa, o kainano, o maalaelu, o yareto, o enoka, o metusela, o lameko, o noa, o semu, o hamo ma yafeta. O atali o yafeta, o komeri, ma makoku, ma metai, ma yavana, ma tupalu, ma meseko, ma tirasi. O atali fo yo komeri, o asekeneso, ma rifata, ma toka remo, o atali fo yo yavana, o elisa ma tasesa, o kitimo ma totanimo. O atali fo yo hamo, o kuso ma mesaraimo, o futu ma kanana. O atali fo yo kuso, o sepa ma havila, ma sapeta, ma rangama, ma sapeteka. O atali fo yo rangama, o se epa ma titana. Na whana o fo ye kuso ni marota, o ia fo ina amata o na whaiali malosi i le lalolangi. Na whana o fo ye misa rai mauluti, ma anama, ma maleapi, ma nafatui, ma pate ruso, ma kaselui, sa tutupu ai filisitia, ma ka fatoli. Na whana o fo ye kanana o saitonu, o lana ulu matua lea, ma heti, ma sa ye puse, sa amori, ma sa kire kase, ma sa hivi, ma sa areki, ma sa seni, ma sa arati, ma sa se mari, ma sa hamato. O atali o semu, o elama, ma asura, ma afasata, ma luti, ma arama, ma usa, ma hulu, ma kiteru, ma meseko. Na whana wa fo ia afasata o se laa, na whana wa fo ia se laa o e peru. Na whana wa fo ia e peru o nā tali e to lua. O le ingoa le tasi o peleko, a wao nā so ia, o vai ina ile lalolangi. O le ingoa fo ia lo na uso, o yo ke tana. Na whana wa fo ia o ke tana, o ale mo tata, ma sa lefo, ma asa mo veta, ma iaraa, ma aturamo, ma usala, ma kitelu. O upalu foi, ma apimalu, ma se epa, ma ofeira, ma havila, ma yo papo. O ilato uma yo antali o yo ketana. O samu, o afasata, o se laa, o e peru, o peleko, o reu, o se ruka, o nakori, o tara, o aperamo, o apera amo la valea. O atali o apera amo isa ako ma isa maeli. O lato ngafa nei, o le ulu matua isa maeli, o nepa iota lea ma kitara, ma atepe elu, ma mepe sama, o mesema, matuma, o mase, o hatara, ma tema, o yetura, o nafiso, ma katema, o atali ilan towo isa maeli. O whanau a kitura, o le pālake a apera amo, na whanau e ia, o se merana, ma yokasana, ma metana ma mitiana, ma yese paka ma sua. O atali foi, o yokasana, o se epa ma titana. O atali foi o mitiana, o efa, ma efara, ma enoka, ma apita, ma eletaa, o whanau uma ia kitura. Na whana wa foi a Abrahamo Isaako, o atali o Isaako e sauma Israelu. O atali o Esau, o Elifasa, o Reuelu, o Yuso, ma i alama, ma Kara. O atali o Elifasa, o Timanu, ma Amara, o Sefo, ma Katamo, o Kinasa, ma Timena, ma Amaleka, o atali o Reuelu, o ngā kata, o Sera, o Sama, ma Misa. O atali foi o se ira, o lo tana ma sovala, ma sepeono, ma ena, ma tisono, ma eneri, ma tisano. O atali foi o lo tana, o hori, ma aimamu, o le tua fafine o lo tana o ti memaia. O atali o sovala, o aluana, ma manaka, ma e palu, o sefo, ma o nama. O atali foi o sepeono, o aia ma ena. O la tali o ena, o tisono, o atali foi o tisono,
o amarana ma esepana, ma itirana ma karana, o atali fo'i o eseri, o pileana ma savana, ma akana o atali o tisano, o usa ma arana. O ilatou nei o tupu sa tupu ai le nu o e toma, a o le aise tupu le whanaunga Israelu. O pala le antali o peora, o le ingola na ai o tineava. Wo ti pala, o na solo ai ane leo yo papa le atali o serua o le posarai fai matupu. Wo ti yo papa, o na solo ai ane lea, o kusamu mai le nu o sati manue fai matupu. Wo ti kusamu, o na solo ai ane leo antata le antali o pe tata e fai matupu. O ia na fasi amiti ane le nu o moapi. O le ingola na ai o avita. Ua oti antata, o na solo ai ane leo samela o le maseraka e fai matupu. Ua oti samela, o na solo ai ane leo saulo o le reopo i talane o le vaitafe, e fai matupu. Ua oti saulo, o na solo ai ane lea, o pala anana le antalii o akapora e fai matupu. Ua oti pala anana, o na solo ai ane leo antata e fai matupu. O le ingofo i ola na ai o pangi, a o le ingola na va, o meata pala le tama fafine matarakta, le tama fafine ia mai sa ava. Ua oti fo i atata, o na fai ai leo mataio e toma. O le mataio timena, o le mataio aleva, o le mataio ieteta, o le mataio alipama, o le mataio ele, o le mataio pinona, o le mataio kinasa, o le mataio timanu, o le mataio mepesara, o le mataio maketialu, o le mataio irama, o ilanto uia o mataio e toma.